El camino será nuestro, dijo el oficial realista con botas recién lustradas, golpeando el polvo con el tacón como si marcara el compás de un desfile. ¿Esto llaman vereda? Es un muladar para bandidos. Y esos insurgentes, chusma con machete, gallinas con sombrero. Se rieron los suyos, metal contra metal, correas ajustadas, bayonetas brillando como si el sol la obedeciera. Limpiaremos cada ruta, las dejaremos como espejo. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir con la garganta llena de humo. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar en silencio, paso a paso. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse, porque las veredas de México, esas que despreciaron, ya tenían dientes. Los clavos pintados de tierra, las piedras acomodadas por manos callosas, las sombras con paciencia de jaguar, esperaban a unos hombres que creían marchar sobre un mapa y no sobre un país despierto. En las lomas, el lado mexicano respiraba en voz baja. Campesinos con camisa remendada y mirada dura, mineros con el torso tiznado, cadetes jóvenes con las manos tiembla pero firmes, amarraban mecates a troncos listos para soltarse en la pendiente. No decían discursos, asentaban piedras, hundían clavos en el barro, clavaban estacas donde el caballo iba a dudar. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo, un parche de cuero cubriendo la culata astillada, una bolsa de pólvora que olía a trapo húmedo. Todo parecía pobre, pero cada objeto estaba colocado como una promesa. Había señales mínimas. Un pañuelo atado a un nopal significaba alto. 2 golpes contra el tronco. Listos. El silbido único. Ahora. Mientras abajo la columna realista ajustaba el cuello y se burlaba del polvo. Arriba se secaban manos en los muslos y nadie soltaba la bandera. Los españoles avanzaron en columna cerrada. Tambores lentos, mosquetes brillando, estandartes sacudiendo el aire como si el monte debiera apartarse. Hoy limpiamos la ruta de la sierra, mañana el mercado de la ciudad. Que lo apunte el escribano. La garganta del oficial sonaba segura, pero la sierra no le respondía con ecos, le rugía con insectos y hojas. El primer aviso no fue un disparo, fue un relincho cortado, un casco roto por un clavo escondido en la sombra. Después, un crujido de ruedas que ya no querían rodar. Un puñado de clavos sembrados como semillas en el vado. El mulo cayó con un alarido. La mula es noble, pero la herida no entiende jerarquías. Se desordenó la fila y alzó polvo. Y en el polvo, un susurro. Piedras sueltas empezaron a vivir. Los troncos amarrados se soltaron como animales ciegos bajando la pendiente. Un golpe seco, madera contra madera, luego madera contra hueso. La columna intentó abrirse, pero el camino angosto los apretaba. Las ruedas mordían el borde, y abajo había dientes. Peñas recién acomodadas, bordes afilados, cuñas invisibles. Los realistas, vestidos de reglamento, aprendieron que el reglamento no sirve contra una piedra que te busca los tobillos. ¡Fuego!, gritó el oficial furioso, disparando contra el monte, contra sombras que no devolvían palabra. El humo quemó los ojos propios y el viento lo empujó de regreso a sus gargantas. Un cadete, apenas con bozo, vio la señal del pañuelo y apretó el gatillo. La chispa tardó, la pólvora vieja se quejó, pero el plomo salió rugiendo y encontró una charretera. Llevaban meses diciendo que México se iba a doblar. Venían de ganar en otro continente y pensaban que aquí sería igual. No entendían este suelo, ni el modo en que la sierra te escucha caminando. Los suyos sabían formarse, pero no sabían sospechar de una piedra que parecía dormida. La orden era limpiar rutas, abrir caminos para que los pertrechos pasaran como río manso. En los papeles parecía fácil. Columnas, patrullas, mulas con harina y balas. En la vereda no había papel, había lodo, espinas y miradas que no perdonaban. Cada ojo mexicano era un clavo más. Cada madrugada, manos sin escudo metían hierro en la tierra. Cada alacrán levantado de una roca era un mensaje. Aquí no. Les faltaba entender que a veces el enemigo no te espera en el puente, te espera en el bache. Un minero con dedos gruesos como tuercas hundió un puñado de clavos en un charco.
Los giró con la uña hasta que quedaron mirando al cielo, como púas discretas bajo una piel de agua. Su camisa olía a humo de carbón, su espalda al salitre de la mina recién dejada. Para el casco y para el orgullo, murmuró, sin sonrisa, y se hizo sombra en el matorral. Más arriba, una mujer templaba sogas con sebo, probando el crujido, sintiendo la tensión en la palma. Los niños no jugaban, alcanzaban piedras planas y las apilaban en silencio. Cuando asomaron los sombreros altos de los realistas, no hubo grito. Hubo un suspiro colectivo, una respiración contenida que olía a resina y a miedo domesticado. El miedo se guardó en el bolsillo junto al amuleto, y nadie retrocedió. La primera descarga de los españoles reventó el aire como trueno que no llueve. Sus balas se estrellaron en cortezas y parotas, se perdieron en troncos que ya estaban marcados por antiguas cuchilladas. Se rieron de su propio estruendo. «¿Dónde están? ¡Salgan, cobardes!». El eco les devolvió la insolencia vacía. Entonces los mexicanos abrieron 3 bocas de fuego en la maleza. Uno con un arcabuz que olía a aceite rancio, otro con un mosquete heredado que tenía grabadas manos diferentes, y otro con una escopeta de caza que se llenó con clavos cortos y limaduras. El aire se llenó de chispas y granos de pólvora quemada que se pegaban a la lengua. La madera de un carro explotó en astillas y un cabo sueltos dejó caer su sable para abrazarse la pierna. Apretaron filas, como les enseñaron. Hicieron cuadro. Buscaron cielo limpio para cargar. Quisieron avanzar al tambor. Pero el tambor se perdió entre golpes de piedras que bajaban por su propio peso. Una ráfaga de guijarros, soltada por manos que sabían dónde tocar el cerro, cayó sobre los cascos y las gorras. No era metralla, era el cerro obedeciendo a sus dueños. Un alférez cayó de rodillas cuando su caballo cedió, la pezuña ensartada por un clavo torcido que parecía un alacrán de hierro. Los gritos pidieron médico y lo que llegó fue polvo. En ese instante, las sombras se movieron. Campesinos saliendo del nido de hojas, con machete bajo la chaqueta, fusil viejo a media altura. No venían a gritar, venían a cobrar. El machete, con filo sacado a piedra, habló primero en la atadura de una mula que intentaba huir. Las ruedas del carro se clavaron en el barro, y alguien volcó la carga con un hombrazo. Harina sobre pólvora, pólvora sobre harina. Un olor dulzón y agresivo que picó la nariz de todos. Un insurgente de manos pequeñas lanzó una mecha corta a la mezcla y la convirtió en humo espeso, cortina torpe, pero suficiente. En ese humo, un cadete mexicano se encontró cara a cara con un sargento realista. Vio los ojos verdes pálidos, el bigote demasiado pulcro. Le tembló la muñeca, apretó más fuerte la culata, y la culata le devolvió una astilla. Disparó a quemarropa. El sargento ya no se reía. Cayó con la boca abierta como si quisiera respirar otra historia. Cada tramo de vereda se convertía en trampa. No había campana de iglesia que avisara. Avisaba el silbido grave que cruzaba de cerro a cerro. Los españoles pedían refuerzos que nunca llegaban a tiempo, porque el camino a los refuerzos también estaba sembrado. «Limpien la ruta», repetían sus órdenes, pero la ruta tenía memoria y se ensuciaba sola con su insolencia. En la siguiente curva, encontraron una puerta clavada de par en par en medio de la vereda, madera chamuscada a medias para obligarlos a amontonarse. Cuando empujaron aquella madera inventada, el suelo cedió un palmo. Bajo la hojarasca dormían estacas cortas, dispuestas a morder tobillos. Un realista gritó como niño al sentir el hierro. Sus compañeros lo levantaron, mirando al monte con odio y miedo, preguntándose dónde estaba el enemigo. El enemigo estaba en el suelo. Hubo momento de contraataque. Un grupo de dragones salió de la ruta principal para trepar por un costado, confiados en su sable largo. «Abramos este hormiguero», dijo su teniente, y metió caballo en la maleza. El caballo avanzó 3 cuerpos y paró seco, ensartado por 3 clavos que parecían dientes de tiburón escondidos en hojas. El animal tembló entero, la piel vibrando como tambor. Los dragones se bajaron a pie, arena en la boca, sable pesado para ese suelo. Un campesino los miró de reojo, midió la distancia y afianzó el machete. El primer golpe buscó la muñeca, el segundo la correa,
El tercero, la voluntad. Los dragones, con uniforme impecable, entendieron que el bosque tenía cuchillos bajos y manos que no perdían el pulso. No faltó el cura viejo, escondido entre nopales, murmurando más por costumbre que por miedo, sosteniendo un rosario y una lata con clavos. «Para que no pasen», decía, y su voz era simple como el agua. A su lado, un joven con sombrero de palma contaba pasos. Ponían un clavo, daban 3 pasos, otro clavo, luego uno tras la roca. No era azar, era geografía hecha arma. Cuando el sol estaba alto, el olor a sudor y cuero calentado hacía marear. Los realistas tiraban sus chaquetas. La disciplina se aflojaba como cintas viejas. Pedían agua con una lengua hecha de polvo. La única agua estaba bajo su miedo, en un arroyo angosto con piedras como espinas. Bajaron a beber y se abrieron. Los esperaban las sombras con paciencia. No hubo necesidad de grito, bastó la gravedad. La emboscada no parecía una batalla grande. Era un goteo, un maullo de gato que esconde zarpazo, una lumbre que se enciende sola en una hilacha de pasto seco. Los realistas buscaban objetivos, pero la vereda les ofrecía el vacío. Disparaban a nada y recibían pedradas con propósito. Un canto rodado en la sien, un guijarro entre dientes, una vara que les golpeaba la pantorrilla. La pólvora vieja de los mexicanos también fallaba, pero lo compensaban con distancia corta. Cuando oían el jadeo enemigo, avanzaban. Lo que llamaron chusma había aprendido a andar sin sombra. Un capitán pidió artillería y le contestó el silencio. La pieza que llevaban se había quedado atrás, rueda rota por clavos como flechas nacidas del suelo. Hubo un momento en que el aire se quebró con un graznido fuerte. Era el cuerno de un pastor, ahora señal de ataque. De 3 barrancas salieron figuras con ropa de trabajo y cintas de colores en el brazo para distinguirse en el polvo. La calle, si a esa vereda se la puede llamar calle, se volvió un túnel de humo. El oficial realista, el mismo que prometió limpiar rutas, intentó rehacer la voz. «Encuadro. Avanzar». Dio 2 pasos y resbaló en una mezcla de barro y granos de maíz que alguien había tirado adrede. Maíz en el suelo, maíz bajo la bota, grano traicionero que rueda y no avisa. Cayó con la cara en la tierra. Probó el país con los dientes y escupió tierra con rabia y vergüenza. La columna, rota y dividida, envió un mensajero al campamento base. El joven corrió cuesta abajo, agarrando la gorra para que no volara. Lo escucharon llegar mucho después, con la chaqueta arrancada por espinas, la piel sangrando en tiras. «Necesitamos refuerzos. No se ven, pero nos rompen el paso». El mayor de la guarnición lo miró con incredulidad. «¿Quién te rompió, muchacho?» «Sombras», dijo, como si fuera palabra suficiente. En el monte, las sombras no eran fantasmas. Eran hombres que sabían dónde pisar y dónde no. Sabían esperar. Un día, 2 días, una semana completa, repitiendo la receta de clavos, piedras y silencio. Cada vez que los realistas juraban haber abierto la ruta, la vereda amanecía otra vez llena de dientes. Los mexicanos no tenían uniforme, pero sí repetición. Cada noche, cuando el viento bajaba frío de la sierra, regresaban a sembrar. Clavo en el charco, piedra en el borde, rama que parece caída y es palanca, soga tensada al nivel de la rodilla. Volvían al amanecer a mirar el daño con ojos de herrero. ¿Funcionó? ¿Dónde duele más? Ajustaban. Entre ellos no se hablaba de victoria, se hablaba de impedir el paso, de impedir el abuso, de impedir el saqueo. Las manos olían a resina y a hierro oxidado, y los nudillos se ponían blancos al empuñar la bandera hecha jirón. Nadie soltó la bandera. Nadie preguntó por medallas. Preguntaron por clavos. ¿Cuántos quedan? Los que hagan falta. Hubo disparos mexicanos que fallaron y golpearon troncos. Hubo culatas que se partieron. Hubo miedo de niño en algún rostro, con gotas frías en la nuca. Ese miedo se apretó contra el pecho para que no estorbara. Un insurgente de voz baja murmuró: «Si van juntos, piedras. Si se sueltan, machete». La consigna era simple como la lluvia y dura como el cerro. Bajó el sol y las sombras crecieron, y con las sombras creció México. Un joven campesino, al que le decían el Nopal,
por quedarse siempre donde lo plantaban, esperó a que pasara el penúltimo soldado. Cerró la soga con un tirón y tiró de las piernas del último. Cayó, rodó, perdió el mosquete. El machete lo encontró. El monte se tragó el sonido. El oficial realista volvió a levantar la barbilla y ordenó quemar matorrales para ver. Mandó antorchas al borde del camino. La lumbre subió inmediata. El aire se llenó de chispas que parecían luciérnagas bravas. La lumbre alumbró clavos de medio brillo, piedras puestas en fila como dientes de pobre. Vio el truco. Creyó que ver era vencer. Entonces, desde atrás del fuego, un viejo con rebozo negro sopló por una caña y lanzó ceniza húmeda al aire. La ceniza voló sobre las caras y cegó ojos acostumbrados al brillo. El fuego no los salvó, los hizo toser. Con la tos vino el plomo. 3 descargas breves, una tras otra, desde la oscuridad pastosa. La arrogancia empezó a írsele por la nariz. Una mula, asustada hasta el hueso, tiró del carro y lo sacó del lodo. Corrió con la lengua afuera, loco el ojo. Les mostró a todos el camino que no querían tomar, hacia una barranca ancha como boca. 2 soldados corrieron tras ella para salvar la harina y salvar el decoro. No vieron la cuerda gruesa, nivel del pecho. Cayeron como trapos. El capitán, con la voz hecha soga, ordenó retroceder hasta el claro anterior. Quiso volver sobre sus pasos, pero sus pasos ya eran distintos. Pisadas en sangre, clavos escondidos, piedras que habían bajado 2 dedos. El camino se había movido. «Nos están haciendo caminar en su mapa», dijo un cabo, y nadie lo contradijo. Era la verdad, aunque doliera. El rumor de los pueblos corría más rápido que los correos reales. Se decía que la sierra escupía cascos, que los caminos se cerraban de noche como si fueran animales. Los que venían detrás empezaron a dudar antes de llegar. Se ajustaban el cinturón, agarraban el santo del bolsillo y miraban el suelo como quien mira una cara peligrosa. En una hacienda tomada por los realistas, un oficial redactaba un informe. Rutas casi limpias, pequeñas molestias. Mientras escribía «pequeñas molestias», la tinta se corrió porque le tembló el pulso. Adentro sabía que no eran molestias, eran límites. Afuera, en la noche, un grupo de insurgentes movía piedras como quien reza, una y otra y otra. Ritmo antiguo, costumbre de defender. El golpe más hondo no fue una bala, fue el cansancio impuesto. Los realistas aprendieron a odiar el sonido de sus propios pasos. Cada crujido de rama los hacía apuntar. Cada hoja que caía les recordaba que no mandaban en ese aire. Dormían de a ratos, sentados, con el mosquete entre las piernas y el cuello torcido, esperando el zarpazo que a veces no llegaba. Y cuando no llegaba, era peor, porque al amanecer los clavos nuevos brillaban bajo el rocío. Los cascos se abrían otra vez, las ruedas lloraban otra vez, el orgullo mordía polvo otra vez. «¿Cuántos son?», preguntó un teniente. «Los suficientes», contestó un soldado con voz apagada. No le preguntaron cómo lo sabía. Se oía en el suelo. Hubo intentos de soborno y promesas de perdón. Un realista gritó hacia el monte. «El que nos muestre un paso limpio tendrá plata». El monte le devolvió un murmullo de insectos. Nadie traicionó el camino. Nadie entregó la vereda, porque la vereda no era de alguien, era de todos. En un descanso breve, 2 insurgentes compartieron tortilla dura y sal. Uno tenía la uña rota, el otro, el labio partido. «¿Te vas?», preguntó el de la uña. «No», dijo el otro, mirando el suelo, «hasta que quiten la orden de limpiar». Entendían que esa orden no era barrer, era borrar. Y cuando alguien intenta borrar un país, el país aprende a escribirse con clavos. En un recodo de piedra, un grupo de mexicanos montó una trampa silenciosa. Cavaron una zanja angosta, disfrazada con hojas. La línea guardaba olor a humedad vieja. En el borde, colocaron piedras redondas para forzar el paso a las orillas. A la hora precisa, la columna eligió la orilla y encontró una zanja lo suficiente profunda para torcer tobillos. Cayeron 3, luego 5, luego 14. El sonido de hueso golpeando barro quedó flotando. Un sargento intentó levantar a su hermano
y se encontró con el filo de una piedra que le cortó la palma. Sangre con barro, sabor a metal en la lengua. El monte volvió a masticar aire. Los mexicanos se retiraron 3 pasos, contaron, y soltaron otra lluvia de guijarros. No faltó la queja del invasor. Peleen de frente, den la cara. La sierra respondió con silencio y hojas, porque dar la cara para ellos era dar el suelo. Y eso no. Los insurgentes ofrecieron en su lugar la nuca baja, el hombro duro, la paciencia de piedra. En cada rama cortada había una decisión. En cada clavo enterrado había una promesa. Una tarde, el cielo se puso plomo y el trueno llegó sin agua. Los realistas buscaron abrigo bajo un peñasco, muy juntos, empaquetados como sacos. Un mexicano dejó caer desde arriba una carga de piedras pequeñas, ni grandes ni chicas, suficientes para doler y confundir. Salieron de ahí como si la tierra los escupiera. Quisieron formar, pero el suelo les negó el favor. La súplica de refuerzos llegó por tercera vez a la guarnición grande. Estamos sostenidos en una vereda hostil, enemigo invisible, bajas constantes, moral, en riesgo, decía la carta, con letra apretada para que entrara todo en una página. El coronel masculló que eran exageraciones y despachó 40 hombres más. Esos 40 encontraron los mismos charcos con clavos, los mismos maíces traicioneros, las mismas sogas al nivel de la rodilla. Sus botas nuevas volvieron viejas en 2 días, y sus risas, si algún día las tuvieron, se quedaron clavadas en el primer kilómetro. El coronel dejó de decir limpiar y empezó a decir intentar. La sierra, entretanto, seguía doblando voluntades. En el cuarto de guerra improvisado en una hacienda, las velas pintaban sombras en las paredes. Los mapas, bonitos, no mostraban baches. Una raya fina decía vereda transitable. Una mano sudada la seguía con el dedo. Buscaba alivio. No había alivio. La raya era un cuchillo con nombre de pueblo. Y cada pueblo, una trinchera de familia. Despejen con fuego, sugirió un asesor que nunca había pisado ese lodo. Intentaron quemar monte durante 3 días. El monte ardió donde quiso, y donde no quiso, no ardió. Le nacieron verdes nuevos del mismo lugar. En esos verdes nuevos, los mexicanos colocaron más clavos, hierro rojo que ahora parecía germinar. Un realista lanzó una maldición cuando su bota se abrió como boca pobre por un clavo torcido. Sentado en piedra, se quitó el calzado, miró el daño, y supo que ese clavo lo puso alguien con tiempo. Esa idea lo enfrió más que el viento. Al frente, el oficial vio la escena y gritó: «¡Marchen! ¡No se detengan!». Querer pasar por fuerza sobre un país que se endurece debajo de ti es como patear una puerta que te reconoce. Cada vez que alzaban el volumen, el monte bajaba la tapa. Cada vez que aceleraban, el camino se hacía más largo. Un insurgente de barba rala, apoyado en su fusil que olía a aceite viejo y humo, miró el humo elevarse y pensó en el siguiente recodo. No había prisa. La paciencia era su pólvora. Los cascos de los caballos, una sinfonía ordenada en plaza, se volvieron latidos descompuestos en vereda. Tac, chas, ay, silencio. A cada sonido roto le seguía la mirada hacia el suelo. Ese suelo que los examinaba. «Que vengan por la calzada, no por la vereda», propuso uno. «La calzada está tomada», respondió otro con ojos cansados. La vereda era el examen y estaban reprobando en voz alta. Del lado mexicano, un viejo con machete casi sin filo acarició la hoja con piedra de río. Su nieto le alcanzó un saco de clavos. El saco pesaba tanto como una promesa. «Ponlos donde duele», le dijo el viejo. El niño asintió con seriedad aprendida. A esa hora, los grillos cantaban como si no pasara nada. Pero pasaba todo. La lluvia llegó como un aliado inesperado. Convirtió el camino en sopa marrón, donde los clavos flotaban como peces metálicos que buscaban carne. Las ruedas de los carros lloraron, los ejes crujieron, las mulas se plantaron con ojos grandes. Los realistas improvisaron tablones, y los tablones se hincharon y se hundieron. En el lodazal, los mexicanos conocían los huecos y se movían como fantasmas con pies de barro. Un fusil asomaba, disparaba, desaparecía. Un machete se oía, chasc, y ya no estaba.
La lluvia neutralizó el brillo de las charreteras y les pegó el uniforme al cuerpo como reproche. Cuando aclaró, el campo olía a cuero mojado, pólvora agria y humillación fresca. Se apareció un rumor, que venía un oficial español nuevo, de gesto duro, fama de hierro, hombre de Napoleón. Dijo que traía técnica para limpiar rápido esos pasos. Lo vieron llegar con botas altas, capa corta, voz de campana mandona. Estos juegos se acaban hoy, prometió, y sus hombres respiraron entusiasmo que le duró una curva. La curva tenía piedras apiladas como si una mano gigante hubiera pasado por ahí haciendo cuentas. El oficial pateó una con gesto de desprecio. La piedra rodó, y al rodar, liberó una docena mínima que la obedecía. Una lluvia de dientes bajó con fuerza humilde. El hombre de hierro levantó el antebrazo para cubrirse, y vio sangre. El hierro entiende el idioma del cerro. Cuando una columna se detuvo a curar caballos, apareció otro enemigo. El tiempo. La tarde se les fue sin permiso. A oscuras, el monte crece. Los mexicanos, que conocen el tacto de su tierra, se volvieron aún más sombra. La fogata realista, pequeña, apenas temblaba. La rodeaba una noche llena de ojos. Un insurgente se acercó en silencio con una bolsa de clavos y los dejó caer de a puñaditos, como granero al revés. Cada puño decía, mañana. A la par, apiló piedras pequeñas en triángulos, señal para los suyos. Nadie adentro del círculo de luz notó nada. Solo el viento, que sabe leer, se enteró y se lo contó a los árboles. Al amanecer, una bandera realista amaneció atascada en un nopal. La tela se había rasgado a la altura del orgullo. Nadie se tomó el tiempo de rescatarla. Había más urgencias: curar herrajes, sacar astillas, cambiar correas. No avanzamos, confesó por fin, en voz baja, el oficial que había prometido limpiar rutas. Era una oración en voz muerta. En la barranca de enfrente, los mexicanos desayunaron maíz tostado y café ralo. Miraron el humo subir en líneas finas. Un niño señaló con el mentón la curva donde ayer se rindió un caballo. «Hoy ahí», dijo. Nadie discutió con su dedo. La vereda, otra vez, se prestó para volverse trampa. La psicología del invasor cambió sin que él lo anunciara. De la burla, pasó a la sospecha. De la sospecha, al miedo. Miraban a cada campesino como enemigo potencial, y cada campesino les respondía con una mirada que no rehuía. Esa línea invisible, hecha de miradas, también es una trinchera. En un pueblo, el alcalde, obligado por el mando realista, dijo que ayudaría a limpiar la ruta. Por la noche, dejó la puerta abierta para que los insurgentes cruzaran como gatos y llenaran la calle de clavos viejos sacados de los muros. A la mañana, juró que no sabía nada. El invasor empezó a entender que lo rodeaba un país entero. Los realistas intentaron una ruta alterna, un atajo por una cañada donde el río jugaba a desaparecer bajo piedras. Entraron con cautela recién aprendida. Tenían delante a un guía comprado, un hombre con sombrero nuevo, sonrisa dura, ojos de perro jadeando por plata. El guía caminó 10 pasos y se detuvo, esperando la moneda. La moneda cayó. El guía también. Una soga se tensó desde arriba y lo levantó por la cintura. No hubo tiro de gracia. Hubo lección. En la piedra, una frase escrita con carbón. Aquí decide el suelo. Los realistas dieron media vuelta. Cada vuelta, un clavo. Cada clavo, un centímetro menos de orgullo. El hambre empezó a morder entre los casacas. Los carros con víveres se atrasaban o se perdían. En una mañana, abrieron un saco pensando en pan y encontraron piedra redonda. La piedra pesaba tanto como la esperanza rota. La risa cínica no apareció. En su lugar, el silencio de dientes apretados. Del lado mexicano, el pan también era poco, pero el ánimo era de acero viejo. Compartían tortillas finas y frijoles contados. El orgullo les nutría igual que la comida. Si no pasan hoy, tampoco mañana, decía una mujer mientras afilaba su cuchillo en el quicio. En ese filo, la ruta del invasor quedaba otra vez detenida. Un capitán realista, harto de trucos, decidió sembrar miedo.
Ordenó ejecutar a un hombre por cada clavo que encontraran. Buscaron culpables y hallaron Paredes. La respuesta no fue un grito, fue una noche sin sueño. A la mañana siguiente, la vereda amaneció con el doble de clavos. Y además, las piedras habían aprendido a hablar. Formaban flechas señalando barrancas y diciendo, «por aquí». Siguieron las flechas y cayeron en el ángulo más estrecho del arroyo. Allí, el viento no corre, el humo se queda, el sonido rebota. Los mexicanos no necesitaron asomar los rostros. Dispararon a sombras y pegaron donde dolía. El capitán dejó de pronunciar la palabra miedo. La llevaba puesta. En un recuento rápido, los realistas contaron bajas, contaron caballos, contaron ruedas. No les cerró el número. Lo que no sabían contar era voluntad ajena. Los insurgentes, por su parte, contaban clavos. Los guardaban en latas de galletas, orgullosos del sonido metálico que prometía freno. Cada lata, una canción del cerro. «¿Qué nos sostiene?», preguntó un joven. Un hombre con manos de minero levantó su palma llena de callos. «Esto», dijo, y señaló el suelo. «Y esto». No hubo más discursos. Con esas dos certezas, regresaron a sus puestos. El sol, que había sido juez, se hizo testigo cansado. El relato de limpiar rutas se trocó en susurros de retirada. Empezaron a decir, replegar para mejor posición. En el papel sonaba inteligente, en la vereda sonaba a derrota. Ensillaron mulas con prisa torpe y dejaron atrás cajas de munición mojada y sacos de trigo abierto. Se llevaban la rabia a cuestas. Los mexicanos no se lanzaron a perseguir como en las estampas románticas. Siguieron al paso del monte, poniendo un clavo más aquí, una piedra más allá, para que el enemigo practicara humildad hasta el último recodo. Un recodo más, una lección más. Cuando los realistas por fin vieron una calzada, la amaron como nunca habían amado una piedra plana. Aún así, intentaron una última bravura. Volveremos con más hombres, con mejores botas, con herrajes nuevos. La vereda escuchó la amenaza y se rió con hojas. El país entero parecía tener paciencia para 10 bravatas más. La paciencia mexicana no es resignación. Es un arma con filo suave que te corta sin que lo notes. Los insurgentes recogieron algunos clavos al final, no todos, los suficientes para que el camino siguiera hablando por sí mismo. Guardaron los sacos, arreglaron sus fusiles viejos, curaron manos cortadas. Una mujer cosió una bolsa rota con hilo rojo. Quedó más fuerte. Como ese tramo de vereda que ya había aprendido la receta de detener imperios. En la ciudad, los boletines oficiales minimizaron. Pequeños sabotajes, palos en la rueda. Las palabras se acomodaron para arrullar al que no pisa lodo. Pero los que vinieron de la sierra traían el cuerpo lleno de marcas. Astillas en la palma, heridas en los tobillos, hombros morados por piedras como constelaciones. Su silencio pesó más que los partes. En los patios, los soldados que sabían la verdad le hablaron bajito al vino, no a sus superiores. Dijeron que nunca habían visto un camino morder así, que los clavos crecían en la noche, que las piedras pensaban, y que las sombras se movían con un sentido que ya no podían seguir. México no marchó en uniforme brillante aquel mes. Marchó con pasos invisibles. Lo hizo en veredas que olían a savia, a hierro y a sudor. Lo hizo con las uñas negras de tierra, con el machete afilado en piedra de río, con pólvora que se humedecía y aún así ardía cuando debía. Lo hizo con el corazón a paso de jaguar, lento, seguro, letal. Cada metro fue cobrado, cada broma devuelta con interés. Al final, los cascos de los caballos extranjeros ya no hicieron música, hicieron plegaria. Y la plegaria aprendió español mexicano. Aquí no pasan porque no queremos. En algún rancho, un niño preguntó cuándo se acababa eso de los clavos. Un viejo contestó que no era eso, era esto. Esto es defender el camino que nos lleva el pan a la mesa. Si lo quieren limpiar, se quedan sin mesa y sin pan. El niño entendió con los ojos, no con palabras. Se acomodó el sombrero y siguió juntando piedras. Días después, un destacamento realista intentó pasar de noche, sin tambor, sin estandarte. Traían la lección a medias. Las piedras, que no duermen, los oyeron.
Tropezaron sin gritos y dejaron en el barro cosas que no volverían a recoger. A veces, perder sin ruido duele más que perder con ruido. Los caminos rectos nunca entendieron las veredas. La línea quiere rapidez, la vereda pide respeto. Los invasores, prepotentes de mapa, quisieron romper la gramática del cerro. El cerro les respondió con su sintaxis de clavo, piedra y sombra, un idioma viejo que no admite traducciones fáciles. Al fin, las órdenes cambiaron de verbo, de limpiar a evitar, de avanzar a esperar, de mandar a rogar. En el papel, el imperio seguía escribiendo su voluntad. En la vereda, México tachaba cada frase con barro. Y ese barro no era sucio, era tinta. Quedó una escena final que nadie en la columna olvidó. En la última curva antes de la llanura, una bandera insurgente salió 2 palmos de entre las hojas. No flameó con soberbia, apenas dijo presente. Los realistas la miraron con una mezcla de rabia y respeto, sabiendo que detrás quizá no había nadie. Dispararon igual, le hicieron agujeros. La tela, herida, siguió de pie. Entonces lo entendieron. No combatían con hombres sueltos. Combatían con un país entero que había decidido ponerse filoso. Bajaron las armas medio centímetro, como quien baja la voz al enterarse de una verdad que no esperaba. Ese día, el oficial que prometió rutas limpias no encontró palabras para su informe. Escribió cifras, lugares, excusas. Lo importante se le quedó en la garganta. La vereda no es suya. Juntó polvo en el borde de su pluma. Lo sopló. Vio cómo no se iba. Lo sacudió y el polvo volvió. Del otro lado, los mexicanos no celebraron con cohetes. Limpiaron sus manos con agua de jícara, contaron clavos, guardaron piedras. Sus sombras volvieron a ser gente, y su gente volvió a ser sombra cuando hizo falta. Nadie preguntó qué seguía. En estas tierras, lo que sigue siempre es estar listos. Quedaron marcas en el suelo, hendiduras donde los cascos sufridos dejaron su dolor, lechos de piedra perturbados como cicatrices, charcos con ironía brillante al sol. Pero también quedaron otras marcas. La idea de que la vereda piensa, la certeza de que la soberbia tropieza, el orgullo quieto de haber sostenido el paso. Cuando el último realista desapareció en la llanura, el monte exhaló. No fue alivio de cobardes, fue constatación de tarea cumplida. Un silencio ancho reemplazó el ruido de la bota ajena. Y en ese silencio se oyeron nítidas las palabras que los papeles no quieren escribir. Aquí no se entra gratis.